Hi, Gaeilge, is me Leah Mhurchú agus is Gaelchultúr as chunda winachán me. Cosúla go leor daoine eile thosaigh Mhurchú leis an Gaeilge nuair bhí me sa bhunscoil, tá fí seán am chéad go focail as Gaeilge fasta, beidir go gurthaí me é isteach an seo. Leah's first Irish word she learned today at school. Tá sin an special de go bhfuil sin agam ach ceapan go thosaigh Mhurchú sa gceart nuair a bhí me sa bhunscoil, bhí sin sa bhliain neamhí le sa dóigh, so tamil ó hin. Rinne me ma idicus sa bhunscoil go thomláin trí bhean an burla is an sin sa bhunscoil dreasal me an Gaelchultúr ag an do winachán. Bhí an tríomhte sin ag dul ó bhunscoil an burla go dtí meanscoil an Gaeilge, bhí sin ionach Jackar ach sin an áiteann ar óla me mo chuid Gaeilge agus tám cóbhaigh as an scoil. Cé gur hit me in rá leis an Gaeilge sa bhunscoil, rinne me an cinú gan staidir a dhéanú ar híos sa cloiste, rinne me an cursa riomhreacht agus technolic na faisnéise in ollscoil na banréine. Ach bhí sé Jackar an sin ag dul ó idicus go thomláin trí bhean an Gaeilge arás ag idicus trí bhean an burla agus margheallar sin bhaithí me go raibh me ag cailú mo chuid Gaeilge. Tám ionach buíoch as an Cumann Gaelach in ollscoil na banréine, mar bhí sin rialaí an taon áit a bhí me in an mo chuid Gaeilge a clachtú sa cloiste agus ceapan gur bit sin an bhá go bhfuil mo chuid Gaeilge fós agam agus go bhfuil si fós beag i héal. Cé go raibh an Cumann Gaelach an fós bhaithí me go raibh mo chuid Gaeilge ag dul an agus mar gheall nach raibh me ag úsáid í achan ile lá. Agus sin an fá gur thosaigh me an cursa gramadach ganstró ar rangana.com. Bhí mo chuid Gaeilge go fós agam, bhí me an í a Lort, bhí me an í a scríb ach bhí mo chuid gramadach ú fásach. Bhí siú fásach sa bhunscoil nuair bhí me ag úsáid í mar príomhtanga ach an sin san ollscoil nuair bhí me ag Lort in Gaeilge beidir sa Seachtain. Bhí sé ag dul an agus. Mar gheallar sin tám anmhaoich go raibh an cursa sin ar fáil ar lína agus gráithúnán na ceachna a dhéanú i d'am haon. Níl me grá go mo chuid gramadach maiith in aon chur ach tá fios tagga arthaí le bliain anuas. Sin mar thuras leis an Gaeilge tá gom go bhfuil si difriúil de achan duine eile ach tá sulágam go bhfuil si ag buint salt as Seachtain na Gaeilge 2023. Slán!